Ni manang siya na napanagkijenda, ti si dadaken ni mister na. Among ka di tinagatang na, tilapia nga adda barbon na. Idi sumagpeten ni mister na, inangot-angot na di tilapia. Anya timas na, kinuna na, agsida barbunan at tilapia. Ayan niya imas na nagsida, tilapia nga adda barbon na. Ayan niya imas